Wag na. Ini tanggal. Yan. Grabe naman laki niya. Ano yan? Magsisil siminto? Karam na lang kuya. Grabe na lang. Kuhan mo. Ayaw. Oh, sige. Saba. Okay. Yan. Tapos yan. Yun. Sige, abot yan. Sige. Di, pagilid lang para mapasok. Pagilid para may pasok itong ano. Yung takip, para may sama yung takip. Oo, ipagilid. Sige. Yan, ganyan. Para may sama yung takip sa gilid. Yan. Yung kasya na yan. Tapos yan. Ipatagilid yung takip. Sa gilid. Ano, sagad na? Sagad na? Okay, iba. Yan. Ipagilid lang, pagilid. Pagilid sa kaliwa. Sa kaliwa na. Saan ang maluwag? O yan. O sige. Pasok yung ano. So yung mga bulaklak niyo dyan. Pasok nyo na. Ayun. Ayan. Kasi na. Okay. Kasi na. Okay, alis na. O sige. Ay, yung buto ba maiwan? Yung buto. Buto na lang yung buto yun. O yung buto. Sa gilid na lang. Sa gilid. Amin. Si mama, oh. Maraming nagtabakan yung halog lang. Halog lang ba? Asya mo sa naayos na yung pinagiging niya.